Bore da bawb, croeso i'n gwasanaeth ni, i'n hoedfa ni. Mae hoedfa yn golygu bod ni'n cael trefnu gyfarfod efo'n gilydd ac mae'n braf gallu trefnu fel hyn i gyfarfod efo'n gilydd o gwmpas handi deg. Ni wedi diffodd y peiriant coffi, wedi cael paned a dyn ni'n dilyn ymlaen o'r gwasanaeth oedd gennym ni efo'r ysgol Sul yn gynharach. A braf iawn eich gweld chi Siwan a Carys a Manon a Francis a Iona a'i teuluoedd yn gwylio ni y bore yma. Croeso mawr i chi. Nawn ni ddechrau trwy ganu emyn, sgallwn ni, ac emyn 205 ydy hon. Emyn oedd yn fawr iawn i bri yn y diwygiad adeg 1914 dim 5. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu, twsog bywyd pur yn marw, marw i brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio chofio amdano, pwy all beidio thraethu glod. Dyma gariad nad a'n angof tra bo nefoedd wen yn bod. Ymunwch i ganu. Yn ystod yr wythnosau dwytha yma, dyn ni wedi bod yn dilyn hynt y Crist atgyfodedig. Iesu'n ymddangos i Mair, i'r disgyblion ar y ffordd i y maes, yn adfer Pedr, yr ymddangosiadau yma yn y cyfnod yma wedi'r Pasg, yn sicrhau y disgyblion ac lawer iawn o'r rhai welodd o hefyd ar 12 achlysur o ddilysrwydd yr atgyfodiad. Rwan te un o'r penodau mawr ynglyn â yr atgyfodiad yn y Testament Newydd, a mae o'n benod cyfan sydd yn mynd i gymryd 12 munud i'w ddarllen, ydy 1 Corinthiaid Pennod 15. Dwi ddim yn mynd i ddarllen y benod i gyd, ond a dwi ddim yn siŵr os ydy'r app chwaith am chwarae'r benod ar yn cyfer ni. Gewn ni weld. Battery 100%. Na, mae hynny'n rhy gymleth ar yn cyfer ni y bore yma. Ond mae yna app hyfryd iawn i'w gael ar gyfer iPads a ffôns, app Beibl. Ac ar y fan honno, mae pob fersiwn Cymraeg o'r Beibl ar gael ac yn cael ei ddarllen ar lafar hefyd. Lawr lwythwch eich app, edrychwch ar y benod eich hunain
A ddarllenwch chi yn gyfan eich hunain ac wnewch amser i wneud hynny. Ond mi ddarllenna i dim ond yr hanner cyntaf o'r bennod yma. Crist atgyfodedig, dilysiad ffydd. Ac fel mae Paul yn mynd ati i resymu yn y bennod yma, ynglyn â dilysrwydd yr atgyfodiad, pam bod yr atgyfodiad yn bwysig i'n ffydd Cristnogol ni. Mae'n grynodeb ar y cochwyn o be ydy'r efengil Cristnogol, be dyn ni'n gredu fel Cristnogion, ac yna mae'n mynd ymlaen i resymu hynny i gyd. Rwyf am eich atgoffa gyfeillion am yr efengil a bregethaeth i chwi ac a dderbyniasoch weithiau, yr efengil sydd yn sylfaen eich bywyd ac yn boddion eich iachawdwriaeth. A dych yn dal i lynu wrth yr hyn y bregethaeth, ond i de yn ofer y credasoch, oherwydd yn y lle cyntaf traddodais i chwi yr hyn a dderbyniais i, y Grist farw dros ein pechodau ni yn ôl yr ysgrythurau, iddo gael ei gladdu a'i gyfodi y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythurau, ac iddo ymddangos i Ceffas ac yna i'r 12. Yna ymddangosodd i fwy na 500 o'i ddilynwyr ar unwaith, ac mae'r mwyafrif ohonynt yn fyw hyd heddiw, bod rhai wedi huno. Yna ymddangosodd i Iago, yna i'r holl apostolion. Yn ddiwethaf oll, fe ymddangosodd i minnau hefyd, fel i ryw erthyl o apostol, oherwydd y lleiaf o'r apostolion wy fi. Un nad wyf deilwng i'm galw yn apostol gan i mi erlyd eglwys Dduw. Ond trwy ras Dduw yr wyf yr hyn ydwyf, ac ni bu ei ras ef tuag ataf yn ofer. Yn wir, mi lafuriais yn ofer yn helaethach na hwy i gyd. Eto, nid my fi, ond gras Dduw a oedd gyda mi. Ond pryn bynnag ai my fi, ai hwy. Felly rydym yn pregethu, ac felly y credasoch chwi. Yn gobaith ninnau wedyn, sut mae'r atgyfodiad yma yn berthnasol i ninnau hefyd, ac mi welwch chi ar y sgrin Beibl.net yn fersiwn gwahanol i chi i ddilyn ac iddo suddo i mewn yn y ddau fersiwn yma. Yn awr, os pregethu'r Crist ei fod wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw, sut mae rhai yn eich plith yn dweud nad oes atgyfodiad y meirw. Os nad oes atgyfodiad y meirw, nid yw Crist wedi ei gyfodi chwaith. Ac os nad yw Crist wedi ei gyfodi, gwagedd yw'r hyn y bregethir gennym ni, a gwagedd hefyd yw eich ffydd chwi, a ninnau hefyd wedi ein cael yn dystion trwy llodrus i Dduw, am ein bod wedi tystiolaethu iddo gyfodi Crist, ac yntau heb wneud hynny. Os yw'n wir nad yw'r meirw yn cael ei cyfodi, oherwydd os nad yw'r meirw yn cael ei cyfodi, nid yw Crist wedi ei gyfodi chwaith. Ac os nad yw Crist wedi ei gyfodi, ofer yw eich ffydd ac yn eich pechodau yr ydych o hyd. Y mae'n dilyn hefyd fod yr rhai a hunodd yng Nghrist wedi darfod amdanynt, os ar gyfer y bywyd hwn yn unig yr ydym wedi gobeithio yng Nghrist, na ni yw'r mwyaf triennus o bawb, dyn ni'n pentio yn fwy na neb, meddai Beibl.net. Ond dyn ni'n diolch nad yn y fan yna mae Paul yn darfod yr ymresymiad yma, a bod o'n dod at y gair mawr a phwysig, na gair bychan ydi o, y gair ond. A sylwch fel mae'r gair yma, a'r hyn sydd yn dilyn yn newid y cyfan i gyd. Ond, y gwir yw bod Crist wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw, yn blaenffrwyth yr rhai sydd wedi huno, gan mai trwy ddyn y daeth marwolaeth, trwy ddyn hefyd y daeth atgyfodiad y meirw, oherwydd fel y mae pawb yn marw yn adda, felly hefyd y gwneir pawb yn fyw yng Nghrist. Ond pob un yn ei briod drefn, Crist y blaenffrwyth, ac yna ar ei ddyfodiad ef y rhai sy'n eiddo Crist. Yna daw'r diwedd pan fydd Crist yn traddodi'r deyrnas i Dduw'r Tad, ar ôl iddo ddileu pob twysogaeth a phob awdurdod a gallu, oherwydd y mae'n rhaid iddo ef ddal i deyrnasu nes iddo osod ei holl elynion dan ei draed. Y gelyn olaf a ddeileir yw angau, oherwydd yng ngeiriau'r ysgrythur, darostyngodd bob peth dan ei draed ef. Ond pan yw'n dweud pob peth wedi ei ddarostwng, y mae'n amlwg nad yw hyn yn cynnwys Duw,
yr un sydd wedi darostwng popeth iddo ef. Ond pan fydd popeth wedi ei ddarostwng i'r mab, yna fe ddarostyngu'r y mab yntau i'r hwn a ddarostyngodd popeth iddo ef, ac felly Duw fydd oll yn oll, a bydd Duw yn llenwi popeth. Ac mae yna ymresymu anhygoel yn digwydd yn y fan yma, yn y benod yma, ac yn mynd ymlaen ac yn darfod y benod gyda'r datganiad mawr gan proffwyd Eseia, dwi'n meddwl, o angau, llyncswyd angau mewn buddigoliaeth, o angau ble mae dy fuddigoliaeth, o angau ble mae dy golyn bod yr atgyfodiad wedi gwneud i ffwrdd, ac os wedi gwneud i ffwrdd ag angau, beth arall all sefyll yn ei ffordd o gwbl. Rwan te, mi gewn ni air bach o weddi, a mi rown ni ddiolch am yr un sydd wedi gwneud i ffwrdd a phob dim all yn rhwystro ni ac all yn caethiwo ni ac sydd yn dal ni rwsyd yn gaeth i unrhyw dywyllwch na phechod, yr un sy'n gallu ryddhau ni oddi wrth angau ei hun a gafael popeth arall, pob drwg arall. Un sy'n fwy na popeth all yn rhwystro ni hefyd. Felly mi gyflwynwn ni yn sefyllfa ninne bawb ohono ni yn syml y bore yma, wedi'n cau yn cartrefi, yn cael yn gwahanu oddi wrth yn hanwyliaid, gyda'r byd yn ansicr o'n cwmpas ni am bywydau ninne yn mynd o ddydd i ddydd gan ddisgwyl beth a ddaw. Dyn ni'n cyflwyno'r sefyllfa ac yn gwybod bod yr arglwydd yn fwy na'r sefyllfa yma. Dwch i ni weddio ac mi wnawn ni gloi gyda gweddi'r arglwydd. O Duw ein tad, dyn ni'n diolch i ti dy fod ti gyda ni phob amser. Dyn ni'n diolch i ti dy fod ti yn fwy na dim all yn rhwystro ni, na dim all yn dal ni'n gaeth. Dwi'n diolch i ti arglwydd, dy fod ti yn gryf ym mhob peth, dy fod ti wedi dy gyfodi yn wir, dy fod ti'n dy fawr gariad wedi dod i'n plith ac wedi offrymu dy hun trosto ni, wedi ennill i ni faddeuant pechodau, wedi'n glanhau ni yn llwyr oddi wrthyn nhw, ac wedi rhoi cochwyn newydd i bob un ohono ni yn dy angau ac yn dy osod y fywyd dy hun i lawr, rwy ti wedi'n codi ninnau i fyny. A dyn ni'n diolch i ti o arglwydd bod gyda ti'r fath dosturiaeth trigaredd tuag ato ni. A dyn ni'n diolch i ti bod y dosturiaeth trigaredd yna eto ar waith yn plith ninne. Eto i westyn tuag atom ninne heddiw. Yn sefyllfa ninne lle bynnag rydyn ni arglwydd. Yn cartrefi, gyda pha bynnag bryderon sydd gennon ni dros anwyliad, dyn ni'n cyflwyno rheini i chdi o dad yn pryderon i gyd. Wyt ti'n gofyn i ni ddod am beichiau ata ti dy hun a'i bwrw nhw arna chdi oherwydd bod ysgwyddau di ddigon mawr i'w cynnal nhw arglwydd. Maen nhw rhy drwm i ni, ond dyn ni'n diolch i ti bod ni'n gallu dod â nhw, gosod nhw yn y fan yna, wrth droed y groes os liciwn ni, ar dysgwyddau di dy hun. Y breichiau yna, roes ar led trosom ni. Yr dilo yna, hoelwyd ar y groes trosom ni. A dyn ni'n diolch i ti arglwydd bod ti'n cofleidio ni fel y gryden ni yn sefyllfaoedd ac yn pryderon a'n gofalon i gyd. Cyflwyno rheini i chdi. Mewn dyddiau ansicr fel yr rhain arglwydd, dyn ni'n diolch i ti. Dy fod ti wedi datguddio dy hun yn ddiw cadarn a chryf i ni yn Iesu Grist. A thrwy atgyfodiad ef wedi rhoi sel real iawn ar yr gwaith yna a wnaeth o trosom ni ar y groes. Bod y cyfan wedi ddilysu. Bod y cyfan yn wir ar yn cyfer ni os yw'r atgyfodiad yn wir. Yna y mae yn ffydd ni yn real ac y mae gwrthrych yn ffydd ni yn fyw eto ac yn plith ni. A dyn ni'n diolch i ti arglwydd am ddilysrwydd ffydd, am obaith ffydd, ac am y ffydd yma sydd yn cydio ni
gyda'n gilydd yn wir y bore yma, ac yn agos iawn atat ti dy hun yn un, yn dy gorff di dy hun. A dyn ni'n diolch i ti Arglwydd bod ti ynglyn â ni, ac ynglyn ar hyn oll, ac isio bod ynglyn ar hyn oll yr ydyn ni yn ei wneud ac o gofal amdano fo, ac yn pryderu amdano fo hefyd. Rwyt ti'n fwy na'n pryderon, Arglwydd, atgyfodiad y hun i ni, ac ar i ni gofio dy fod ti yn gryf yn wir i'n hachub ni'na, i'n cadw ni'na, ac i'n bendithio ni'na, oherwydd dy waith ar y groes a atgyfodiad nerthol yn blaenffrwyth ac ar yn rhan ninnau hefyd yn mynd yno ac yn agor y nef ar yn cyfer ni. Am fod fy Iesu'n byw hefyd fydd ei saint. Diolch i ti am yr addewid yna Arglwydd Iesu. Aros gyda ni bob amser a helpa ni agosau ata ti mewn gweddi yn gyson ac i gael derbyn o'r nerth a'r bendith di gyda ni. A dowch i ni gloi yn gweddi wrth i ni gyd adrodd gweddi'r Arglwydd hefo'n gilydd. Ein tad, yr hwnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyletion, fel y maddiw ni'nau ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Amen. A'r weddi yna, ymhlith y gweddiau eraill ym mhob iaith i'w gael ar fynydd yr olewydd, dwi'n credu, yn Israel. Mi ganwn ni emyn nesa, sef emyn 762 a 2. A dyn ni'n diolch yn fawr iawn eto i Robi McCloy am fod yn recordio ar yn cyfer ni, am fod fy Iesu'n byw hefyd bydd ei saint. Gorfod dioddef poen a briw, mawr yw ei braint. Bydd melys glanio draw, nôl bod o don i don ac mir o ffarwel maes o law. I'r ddeiar hon, John Thomas, Rhead yr Gwy, yr un gyfansoddodd yr emyn yma, chafodd o ddim bywyd hawdd iawn, a lot o golledion a thrallodion yn dod ar ei drawso. Ond mae oedd yn ten edrych ymlaen am yr hawddfyd hedd yna yng nghwmni'r henefol oen. Heb sôn am bechod mwy, ond canu am ei ddirfawr boen, byth gyda hwy. Ganwn ni felly, 762. Hyfryd o emyn yn y fan yna. Ac roedden ni'n sôn yn y fan yma am y Pennod fawr feddol yma, pregeth fawr Paul ar yr atgyfodiad, lle mae o'n rhesymu ac mae o'n codi tensiwn ac mae o'n mynd ati i ateb dadleuon i rhai oedd yn
sgeptigaidd ynglyn â'r atgyfodiad yng Nghorynth ac i'w ateb nhw yn llwyr. Ond ar ddechrau'r benod, yma gennon ni yr soundbites anhygoel yna, sydd yn crynhoi'r efengil yn gyfan, a dwi'n feddwl byddai Paul, wrth gwrs, Cristion, bosib y Cristion mwyaf i o byw, byddai fo yn gyfforddus iawn yn y cyfnod yma hefyd, yn gosod pethau ar y we, wneud soundbites, pethau cryno, sydd yn crynhoi y cwbl ryden ni'n ei gredu. A dyna sydd ganddo fo ar ddechrau yr benod fawr yna. Atgoffa gyfeillion am yr efengil a bregethais i chwi. Sylfaen eich bywyd, moddion eich iachawdwriaeth. Dych chi'n dal i lynu wrthi hi. Os nad ydych chi, yna mae'r cwbl wedi bod yn ofer. Ac mae o'n sôn yn aml iawn am y gair ofer yma. Mor ofer ydy yn ffydd ni, mor ofer ydy i waith ynte ar apostolion eraill i gyd, ac hyn mae Dyw wedi wneud yn ein plith ni os nad ydy yr atgyfodiad mewn gwirionedd yn wirionedd. Oherwydd yn y lle cyntaf traddodais i chwi'r hyn a dderbyniais i Iesu farw dros ein pechodau ni yn ôl yr ysgrythurau, o gael ei gladdu a'i gyfodi y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythurau. Gyda ymddangos wedyn i Cephas ac yna i'r 12, ni fwy na 500 o ddilynwyr wedyn, a'r mwyafrif ohonynt yn fyw hyd heddiw, ewch ati i'w holi nhw, medden nhw, maen nhw'n dal yn eich plith ni, mi roedden nhw yr adeg hynny. Yna, yn ymddangos i Iago, ac yna, fel i ryw erthyl o apostol, un sydd ddim yn heiddi bod, un sydd wedi dod allan o dymor rwsyd, a wedyn, fatha rhyw afterthought, mae o'n galw ei hun i finnau hefyd. Ac mae Paul yn mynd ati i sôn am yr hyn sydd yn gwneud gwahaniaeth i finnau hefyd. Yr ond yna, yng nghanol y benod, sydd yn gwneud y gwahaniaeth i'r rhain i gyd oherwydd i bod nhw wedi gweld yr Crist atgyfodedig, gallu tystio i reality Iesu Grist, fod o wedi i gyfodi yn wir, bod ganddo fo gorff newydd gogoneddus. Ac mae yr ond yma. Mae pawb arall, neu mae bobl Corinth lawer iawn ohonyn nhw, oedd hi'n ddinas braf i fynd i ddim, yn debyg, lle roedd o'n hoff holiday destination yr Rhufeiniaid. Os o gennych chi dipyn bach o fodd, oeddech chi'n mynd i Corinth ac oeddech chi'n gallu mwynhau pob dim oedd yna i'w fwynhau yn y fan honno. Le braf iawn i fynd iddo fo. Ddinas baganaidd iawn, lawer iawn o ddiwiau yno. Mi roedd ganddyn nhw rhyw fath o gred. Rhyw fath o gred mewn bywyd tragwyddol, bod yr enaid yn para'n dragwyddol, ond doedd hynny ddim yn cynnwys y corff. Oedd y corff yn rhywbeth oedd yn cael ei ddiddymu i lyncu yn llwyr gan angau. A mor wahanol ydy golwg Paul, a'n golwg ninne fel Cristnogion ar yr atgyfodiad oherwydd angau sydd yn cael ei lyncu yn ôl y Beibl, yn ôl yr ysgrythurau, yn ôl Paul hefyd yn yr benod fawr yma. O angau ble maed fuddugoliaeth, llyncwyd angau mewn buddugoliaeth. Ac felly mae gennon ni'r gair bach yma, ond yng nghanol y benod, ac mi allan ni sôn yn helaeth iawn am y benod a'r hyn oll sydd yn digwydd yn ddyfod, a'r luniau wedyn ar ddiwedd y benod ynglyn â hadau a physgod a gwahanol fathau o gyrff ag ati. Ond dwi jyst eisiau canolbwyntio y bore yma ar yr un gair yma. Yr un gair sydd yn troi yr echel i gyd sydd yn troi y fantol rwsyd, yr gair ond yma sydd i'w gael yng nghanol y benod. Ond sydd yn gallu newid yr sefyllfa, newid y trywydd yn gyfan. Mae'r byd yn dweud so what i raddau helaeth.
be di'r ots am hyn? Be di'r ots am atgyfodiad? Ond mae Paul yn dweud, ond y gwir ydyw. Ac mae'r gwir yna wedi newid trywydd i fywyd o, mae'n rhoi cyfrif o hynny ar ddechrau'r bennod yma, bod Crist wedi ymddangos iddo fynte hefyd. Ar y ffordd yna i Ddamascus yn oleuni mawr oedd yn ei ddalluog, yn siarad hefo fo, ac yn ei anerch o a'i herio fo a'i alw fo hefyd, ac yn newid trywydd i fywyd yn llwyr. Crist ydy'r ond mawr yma sydd yn gallu newid trywydd yn bywydau ninnau yn llwyr hefyd. Does na neb yn cael troedigaeth mor drylwyr rwsyd a Paul yn newid o un cyfeiriad lle mae o yn erlyd eglwys Dduw i fod yn troi i'r trywydd arall yn llwyr, lle mae o yn lladmerydd dros yr efengil, dros y newyddion da yma am Iesu Grist, y newyddion da yma sydd yn cynnwys y groes, be mae'r arglwydd Iesu wedi wneud troson ni, arni hi, dileu yn pechodau ni, a'r atgyfodiad hefyd sydd yn dilysu'r gwaith yna i gyd, ac sydd yn brawf i ni'ne bod y gwaith yn wir wedi ei wneud a bod Crist eto yn fyw yn ymplith ni. Ac felly, dyma'r gair sydd, a dyma'r hyn sydd yn dilysu yn ffydd ni, yr atgyfodiad ei hun. Oherwydd, fel y mae yr arglwydd Iesu mynd ati i argyhoeddi'r disgyblion yma. Bobl gyffredin, fatha chi a fi oedden nhw, yn llawn rhyw amheuon ac yn rhyfeddu felly. Ac neb yn fwy na hynny o bosib na Thomas. Ac mae Thomas, os cofiwch chi, dydy o ddim isio mwy na mae neb arall wedi ei brofi. Mae o ei hun, am ryw ba bynnag reswm, wedi colli allan ar fod yno gyda'r disgyblion eraill ar y noson y daeth Iesu atyn nhw. Noson yr atgyfodiad. Doedd o ddim yno. Methu allan. Ddim yn rhan o'r oedfa. Wedi cael colled. Roedd o eisiau cael gweld be welon nhw. Ac mae Iesu nid i'r garedd yn ymddangos eto ymhen yr wythnos y Sul canlynol, ac yn datguddio ei hun mae Thomas yn neud yn siŵr bod o yno bryd hynny rhag ofn. Ac mae Iesu'n dod ac yn ei dreigaredd yn datguddio ei hun iddo fo, dangos oel y creithiau, yn gadael iddo fo gyffwrdd yr clwyf yn ei ochr. Thomas yma gafodd ddatgan farglwydd am Duw yno oherwydd iddo fo gael gweld realiti yr atgyfodiad. Oedd wedi bod yn holi ar hyd yr adeg. Ydyn ni'n ei gael o'n Ioan Pennod 14 yn holi'r cwestiwn niwyddom i ble rwyt yn mynd. A Iesu yn ei ateb o, fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Dyma di'r ond sydd yn wirionedd ar yn cyfer ni'r atgyfodiad, ydy'r ond yma sydd yn hatgoffa ni, sydd yn dilysu gwirionedd yn ffydd ni, ac sydd yn gwneud gwaith yr arglwydd Iesu Grist trosom ni yn wir ac yn wirionedd oesol yn cyfer ni. Ond y gwir yw fod Iesu wedi ei gyfodi. A dyma di'r ond sydd yn gwneud gwahaniaeth, welwch chi'r nodiadau bras yma, neu gwahaniaeth i popeth o'n cwmpas ni. Ac i popeth yn y byd yma fel y gymau o. Rwan te, da ni'n tybio ac yn byw mewn cyfnod lle mae'r feirws melltigedig yma, yr Covid-19 yn gwneud gwahaniaeth ac yn cyffwrdd bob peth o'n cwmpas ni. Ac wedi effeithio ar bob dim y gallwn ni feddwl amdano fo. Pob un sydd
yn astudio, pob un sydd yn gweithio, pob un sydd mewn ysgol neu goleg, pob un sydd yn gwylio a ganddyn nhw blant, pob un sydd yn dysgu plant, pob un sydd â gofal dros bobl oedrannus, pob un sydd yn gweithio i ofalu un gwasanaeth iechyd neu i'r gwasanaethau gofalu fel arall. Pob un sydd â chyflyrau meddygol, pob un sydd yn ceisio ac yn dibynnu ar gyswllt gyda phobl eraill mwyn gwneud i fywoliaeth. Pob un sydd yn gwasanaethu, pob un sydd yn gweithio. Mae'r effaith y feirws yma wedi bod yn bell gyrhaeddol. Maximum effect rwsyd ydy hi o ran effaith yr feirws yma. Ond fe ddawn y ddiwedd ar yr effeithiau yma. Ac mi fydd yna lawer wedi newid ganddo fo. Mae'r eglwys wedi effeithio ganddo fo. Dyn ni ddim yn gallu cyfarfod fel hyn. Dyn ni'n gorfod ffendio ffyrdd newydd ac dyn ni'n llenwi'r we ar hyn o bryd. Ym mhob iaith mae eglwys yr arglwydd Iesu Grist yn llenwi y cyfryngau cymdeithasol, y we byd-eang, gyda negeseuon obaith a gyda gefengil yr arglwydd Iesu Grist yn newyddion da yma. A fydd yno i aros ac mi fydd yr eglwys wedi i newid hefyd pan ddaw hyn i ben. Gwell, dyn ni yn mawr gobeithio wedi cael gwasanaethu fel hyn ac wedi cael tystio fel hyn yng nghanol y cyfwng yma i newyddion da, gobaith a chariad a gras yr arglwydd Iesu Grist. Fe ddaw i ben. Ond y gwir ydy fod yr atgyfodiad hefyd yn effeithio ar bob peth. Mae Paul yn dweud y bydd pob peth yn y diwedd yn cael ei roi o dan i lawef oherwydd yr hyn sydd wedi digwydd yn y fan yma, oherwydd bod Crist wedi gyfodi yn wir. Mi fydd pob peth wedi ei effeithio ac yn cael ei effeithio a mae'n gwneud gwahaniaeth i bob peth yn ogystal. Mae'n gwneud gwahaniaeth i bob un sydd yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Yn gwneud gwahaniaeth i bob un sydd â ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n darllen yr wsos dwytha yma am rhai sydd yn dal i gael ei herlyd oherwydd ei ffydd yng nghanol yr argyfwng yma. A Mwnidog yn yr India oedd wedi troi fyny i dderbyn bwyd ar gyfer ei deulu oedd yn anghennus. Ond oedd wedi cael ei droi i ffwrdd nes y bydde fo yn datgan bod o yn renawnsio, yn gwneud i ffwrdd a'i ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Chysef o ddim bwyd, ond i bai bod o'n gwneud hynny. Mi wrthododd wneud hynny, fe aeth yn waglaw i ffwrdd. Mae'r arglwydd yn darparu fel arall ar gyfer i bobl. Nid gwahaniaeth yn y fan yna, ond gwrthod gwadu yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae yr atgyfodiad yma'n gwneud gwahaniaeth fel y gwnaeth o i'r disgyblion cyntaf yma i bawb sydd yn rhannu amdano fo, i bob cenhadaeth ac i bob gwaith sydd yn rhannu am deyrnas yr arglwydd Iesu Grist ac sydd yn mynd ymlaen i ledaenu amdano fo. Yn gwneud gwahaniaeth i bawb sydd yn teimlo euogrwydd ac yn dyhau am gochwyn newydd, mae'n dilysu'r ffaith bod na baddeuant ar gael i ni. Gwneud gwahaniaeth i bawb sydd wedi i bwrw i lawr, mae yna obaith i'w gael yn y fan yma. I bawb sy'n stryglo yn y dyddiau yma, yn wyneb colledion, yn wyneb colli gwaith, yn wyneb pwysau mawr, gorfod dal bob dim at ei gilydd rwsyd a chario ymlaen. Mae'r atgyfodiad yn dweud bod y cwbl werth o. Nad ydy y cwbl ddim yn ofer. Nad ar gyfer y byd hwn yn unig yr ydyn ni yn credu, ond bydd y cyfan yn para i dragwyddoldeb, a bydd y cyfan a wnawn ni rwan yn cyfrif. Felly, mae'r atgyfodiad yn dweud hynny wrthon ni. Dyma di'r ond mawr sydd yn gwneud gwahaniaeth ac sydd yn rhoi pwrpas i'n bywydau ni yn ogystal.
Hebddo fo, does na ddim pwynt, mae Paul yn dweud, waith i mi heb. I be fues i yn Ephesus yn ymladd efo anifiliad rheibus? I be o'n i'n y fan honno? I be o'n i'n lladd yn hun i fod yn cyrraedd fan ar fan ac yn lledaenu y newyddion da yma? I be? Dros yr holl ardal yna i gyd, y byd gwybyddus ar y pryd a dyhiadau i fynd yn ehangach. I be eresu i'r drafferth os nad ydy Crist wedi ei gyfodi yn wir. Mae'n rhoi pwrpas i'w fywyd o. Mae'n rhoi pwrpas i'n bywyd ni'na hefyd. Ac am bod fe Iesu'n fyw. Fel mae Iesu'n dweud hefyd wrth y disgyblion yna. Ar yr un pryd ac ysoniodd o wrth Thomas. Mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Byw, mi fydda fi'n fyw. Byw hefyd fyddwch weithau, meddwl fo wrthyn nhw. A mae o yn gadael i ni'nau hefyd fod gydag ef, a mae o yn mynd o'n blaenau ni'na, a mae o'n rhoi dilysrwydd i'n bywydau ni'na. Mae o'n cael ei gyfodi, ac felly mae o'n flaenffrwyth yr rhai sydd yn cael ei gyfodi. A mae o'n dweud y byddwn ni'na yn cael yn cyfodi rhyw ddydd hefyd, y byddwn ni'na yn cael bod gydag ef, ac mi fydd reality y bywyd yna yn fwy hyd yn oed na'r hyn yr ydyn ni yn ei fwynhau rwan. Mi fydd hi'n hawddfyd hedd bryd hynny. Byddwn ni'n cael yn adnabod fel cefau Sinai fy adnabod. Fydd yna ddim edrych trwy ddrych aneglur megis. Yma Paul yn sôn yn 1 Corinthiaid 13. Mi fydd popeth i weld yn eglur, yn ddisglair, yn olau, yn ogoneddus. Ac mi gawn ni fwynhau fel y mae Iesu yn mwynhau y bywyd yna. Yn fyw bythoedd mewn corff newydd gogoneddus. Ac mi gawn ni ni'na i fod gydag ef. Gyda gobaith tragwyddol am bod Iesu yn fyw byth bythoedd, felly hefyd y byddwn ni'na. Rhawn diolch iddo am rannu'r dirgelwch yma a'r gwirionedd yma gyda ni. Dwch chi ni'na ddatgan i gloi'n hoedfa mewn ffydd, ac os ydy'n ffydd ni yn wan, i ni ofyn i'r arglwydd am fwy ohono fo, i ni ddarllen yr resymiad yma, i ni ofyn am oleini yr ysbryd glân ar yr hyn yma mae'r Efengylau yn dweud wrthon ni, yr hyn yma Paul yn ei ddweud wrthon ni yn y Pennod fawr yma, 1 Corinthiaid 15, ynglyn a dilysrwydd yn ffydd a gwirionedd yr atgyfodiad. Ond mi ganwn ni emyn i gloi, emyn Thomas Jones. Da ni'n mwynhau canu honno gyda'n gilydd yn yr wyddgrig. A dim bych ar Rhuthun, lle buodd Thomas Jones yn byw, mi wn fod fy myrhynwr yn fyw, am prynodd a thaliad mor ddrud, fe saif ar y ddaear, gwir yw yn niwedd holl oesoedd y byd ac erised ar gwyled fy ngwedd, teyrnasu mae myrhynwr a brawd, cer fy malurion y bedd, cael weled ef eto yn fy nghnawd. Beside
Wythnos nesaf, mi fydd hi'n dechrau wythnos cymorth Cristnogol. Mi fydd Nan yma yn arwain hefo'r gwasanaeth yna, gwasanaeth cymorth Cristnogol. Cofiwch, bod na ddim mynd o ddrws i ddrws, y bydd yna gasglu ac y bydd yna rannu amlenni hefo chi i'w rhannu gyda'ch ffrindiau ar Facebook a pa bynnag gyfrwng arall y gallwch chi, ac i ni fod yn cofio mae'r rhai sydd yn cael ei effeithio gan yr aflwydd yma, ledled y byd ac yng nghanol i tlodi hefyd drwy waith cymorth Cristnogol. Dowch i ni rannu'r fendith efo'n gilydd i gloi yn hoedfa. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.